Hey there now. こんにちは。本日もキークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。さて今日のトピック何でしょう？ What is the topic of today? Okay. So I heard some people asking about like how to get, I guess, more of a sense of rhythm, or I guess form when you're laying out the figure and then you're using like cylinders, pretty much. Yeah. So yeah, that's going to be the focus. I want to show you guys basically how to flesh out your figures, so that they don't look stiff. はい。今日のトピックなんですけれども、よくね、人体を円筒に見立てて描きましょうなんていう言い方ありますけれども、その円筒だけだとちょっとね、ロボットというかお人形さんみたいになってしまうわけなんですけれども、肉付けをしながら、そしてしっかりとした生命感とかリズムがあるように描くためにはどうしたらいいかっていうことについてお話しいただきます。Okay. So when people are drawing and and they're pretty much they're laying down the figure, they use a lot of like basic geometric forms to help block out the character and also I guess just to have something in place for the format as they're rendering it. はい。まず人物画を描こうとしたときにですね、シンプルな形を使って、まず全体像を描こうとするものだと思っております。So I think a common problem some people have when they they look in whatever how to draw kind of books and they say okay like first you do a simple stick figure and then you build some cylindrical shapes on top of it and then they wind up with a drawing that looks kind of or it feels stiff for some reason. はい。じゃあ、人物画の描き方なんていう本を読んでもですね、最初棒人間でいいよとか、円筒みたいな左右対称の形をそこに当てはめてなんていう描き方から始まっていくんですけれども、それに習って描いていくと、やっぱり最後にできた人間もなんとなく硬くなってしまうっていうことがよくあるんじゃないかなって思います。So I think the one thing that they might be leaving out is like how to be aware or be in touch with the rhythms that are existing in the form, or at least in the human body, and to add that to the figure that you're drawing. で、そこでですね、忘れてはいけないっていうふうに思うのが人間の体だったりとか、いろんな自然の形状の中にはリズムがあるっていうことですね。ここを意識しながら描いていけば、そのカチンカチンの硬い人間にならないで済むんじゃないかなと思っています。Okay, so maybe I'll just jump into it and I'll just show you. Okay. はい。ではちょっと iPad の画面でプレイをご覧いただきます。Okay, and I think I've done this before, where I've shown you guys like a cylinder form or a block form. We'll just assume that it's a cylinder for now, but we're looking at it head on. はい。で、前にもきっと同じようなトピックで、ここから始めるよっていうところでですね、こんな形を描いてお見せしたんじゃないかなと思います。これはもう真正面から見た状態の円柱です。So this could be something that, we could be laying in place for like, an arm or a leg or something like that. But of course, arms and legs don't look like this, unless they're robots. はい。で、この円筒っていうのはよく腕ですとか足に使うよっていう風な形でお話ししますけれども、もちろん人間の本物のじゃあ腕や足は円筒そのものなのかって言ったらそんなことないですよね。円筒でできてるのっていうのはロボットかなと思います。As I think I pointed this out before, it's like, okay, if I have like two parallel lines like this, right? Basically, our eyes are going to go straight down the middle, because there are no forces acting upon this. はい。で、今右側に書いたのがもう直線2本ですね。それも平行に走ってます。この平行な直線2本を書いたときに何が起きるかっていうと、これの効果っていうのは
視線をですね、上から下にまっすぐストンって落としてしまうっていうことになると思います。で、なんでこういうふうに視線がストンってまっすぐ行ってしまうかっていうと、ここには何のフォース、力も働いていないように感じられるからですね。So, you should keep in mind, like, when we're drawing, we're not just drawing just, I don't know, just, forms in space, but we're also drawing forces and energies as well, even though it gets a little esoteric, but you have to keep that in mind, as the body is moving, there are forces acting upon it. はい。で、人体を描くときに考え方としてですね、立体空間の中にある形を捉えて描くっていうことだけではなくて、そこに働いているフォース、力だったり、エネルギーだったり、そういったものを捉えて描くっていうことを意識したいんですね。で、なんで人間の体が動けるかって、あるいは、動物でも草だけ木でもそうなんですけれども、そういうものに何か動きや生命感がもたらされるっていうのは、そこにフォースが働いているからだと思います。So if I did this, and yeah, I think I did this before. If I have, like, let's say this line here, this arc right now, right? Now this might sound very simple, but your eyes want to follow it along that path, right? Obviously, right? はい。で、今度直線じゃなくて少しカーブした線を描いてみましたね。この線が一本あるだけで、皆さんの目っていうのは、こんなカーブだなっていうふうに、カーブの状態を追いかけるようにして誘導されると思います。As compared to, like, the straight line, obviously our eyes just go from this point, zoom, straight down here. はい。で、平行線2つの場合は、もうスタートがあったらもう下にストンと落ちるだけでしたね。So you should keep in mind that, what we're trying to do, our audience, is that we want to create an experience for them. So, はい、sorry. で、この、LINE によって作っているものは何かっていうと、見る人、オーディエンスにとっての、目の誘導と言いますか、そこを、どんな風なラインが引いてあるかっていうのを目で追いながら経験するっていう、体験を提供しているわけです。So I've only drawn 2 lines here, but because they're opposing each other like this, there's a relationship between them now. And this is much different from the straight line that I did before, or the 3 straight lines that I did before. はい。で、この2本線を引いただけですね。今、左と右と向かい合わせのカーブがあるんですけれども、ここの2本を追う体験と、先ほどの、まっすぐな線2本、あるいはその真ん中をストンって通る3本の線で体験することとは全く体験が違うと思います。So now, not only, do we have, a relationship, but we have something which is known as rhythm. で、この2本の線の関係がリズムを作り出しているわけですね。So rhythm is really the heart of everything that is organic. Because the moment things have rhythm, they have a sensation of movement and a sensation of life. はい。で、このリズムっていうのがこの命のあるもののコア中心にあるものだと思います。Right. As opposed to this block that I have over here, which basically, I just have like 4 straight lines and it's just dead, right?はい。で、この真正面から見た円柱だよって言って最初に書いたものっていうのは、これには全く命とか生命というもの、あるいは動きを感じないですよね。So, I'll show you a trick. So this block, let's see if I can find a way to make this block kind of, or this cylinder or whatever, try to make this organic. では、この、円筒ですね。これをどうやったら命があるようなものに見せられるかっていうのをやってみますね。So just by doing this, straight up this line here and pulling it in, and this line and pulling that in, already, it's starting to look more organic just by me doing that. はい。で、右側のラインを内側に引き込んで、左側のラインをまた、ちょっと互い違いになるようにして内側に引き込んだだけです。これだけでもうすでにですね、なんかちょっと有機的な感じがしてく
るのではないかと思います。And this can be the beginning of you developing something, let's say, for a muscle, muscle of the arm. Because actually, yeah, I mean, because these are the kind of forms we tend to see. You know, this could be an arm or a leg or something like that. はい。で、腕ですとか足っていうのはこんな感じのこうリズムといいますか有機的な形状をしていると思います。筋肉を描こうって思った時に使うのがこんなラインですね。So if I have I'm not going to use a cylinder just yet, but I'll only do it with let's say a block. So I'm just going to turn it on its side, basically here. はい。で、今度は直方体でやってみますね。さっきはシリンダーだよっていうふうに言いましたけれども、こんなふうな四角いブロックのような形状から描き始めることもあると思います。But it's the same thing. I get the same effect. I get the same effect. 同じことをすれば同じ効果が得られます。Right. So by me adding this arc here, it tends to give the volume a more of a fleshy kind of feel to it. はい。で、こういうふうに、直線をこうに変えるだけで、こう、ちょっと肉感って言いますか、肉付けにつながっていくラインに変わると思います。A little short on time today, but, you know, as an exercise, you guys, we can do, you know, you can just take like a cylinder and, just, you know, make like a bunch of like opposing forces in it.And see how far you can go with that in terms of like making it feel like more organic. で、皆さんにお勧めしたいエクササイズ、すごく短時間でできるのでやってみてもらいたいんですけれども、まず最初にですね、直線だけで円柱だって、こう、立体の円柱だよということで、書きます。そしたら、この曲線を追加してあげて、もうちょっとこう生命感のある生き物みたいに見せることができないかなっていうふうに、キー先生みたいにやってみてください。どこまでできるか、ちょっと挑戦してみるといいと思います。You know, and then if you had time, you can get into other things in terms of like rendering it, you know, and like using like modeling tone and really making it look like a really fleshy thing.で、もし時間があればこういうふうに線を引くだけじゃなくて、トーンを入れてですね、こう、凹凸をつけたりとかすると、もっとオーガニックなものが描けると思います。Okay. So, all right. So as promised, I'll use a cylinder. Okay. So let's say we have a cylinder. Oops. はい。今日の初めにお話ししております。シリンダーから皆さん描き始めますよねっていうことでお話ししたので、今日は円筒で、っていう例をもうちょっとお見せしていきます。Okay, so we have a cylinder here, and all right. So like I said, you know, this is basically it could be somebody's arm or leg or something like that, right? Not a head, obviously. まず円筒を一つ描きました。まだ足あるいは腕というふうに見なすことができると思います。この長さの円筒だと頭じゃないなっていうのはお分かりだと思います。As I pull off the corners here, and I'm pulling this inwards. In my mind, I'm visualizing and I'm trying to feel the forces that are forming on this volume here. So again, you don't want to just draw lines. You know, that's the kiss of death. If you just try to copy and just draw lines, that's a guaranteed way for to kill your drawing. You have to visualize it. はい。で、この今右上のコーナーから少しこう斜めの線をカーブした線を入れてるわけですけれども、で、この中、この作業をしているときに何を考えているかっていうと、腕なら腕、足なら足といったこの肉体ですね。それを作り上げるフォースは何かなっていうのを感じているわけです。よく見て、本当にそこに実際にある線をコピーしているのではなくって、なぞっているのとはまたちょっと違うんですね。この形を作り上げているフォームは何かっていうのをこう感じて、それを捉えて表現するっていうことをしているわけです。Yeah. So, you know, I know it sounds a little, well, actually, you know, as artists, you know, you kind of have to, you have to get in touch with that child side of you that likes to,
do make believe and imagine. で、アートを描くっていうことっていうのは、子供みたいにですね、想像力を膨らませて、で、何かを感じ取る、そしてその感じ取ったことを紙の上に表現するっていうことがアーティストがやってることだろうと思います。Okay. Now, this wasn't my intent, but okay, so I kind of fleshed out into an arm. It's a fatty arm, but yes, I mean, but I think it's believable as being an arm. Actually, this can be a kind of form you might have, like let's say for a baby. Of course, if I made it shorter, and a little more fat, definitely this is what you want to see, like in, let's say, like a baby's arm. はい。で、これ、こういうふうにね、ちょっとずつ線を足していったことで、腕になりました。でもなんか、ぽってりした腕だなって思ったり、短いなって思われるかもしれませんけれども、これが、キー先生が描きたかったもの、あるいは、やってるうちに結果的にこういうふうになりましたっていうものなんですけれども、この、肉感っていうのは現れてるかなと思います。Okay, so I'll do one more, but I'll use, let's say I'll do a figure. はい。じゃあ、今度は人体をやってみますね。Okay, so again, as I always say, the first thing you want to get down, of course, like you want to get down the gesture first. That's the most important thing. Don't just set out and just put a bunch of cylinders on the page. You want to really get in touch with like what the pose is about. Like what is the action, and be loose with it at first. Okay, at least just get the general idea. Don't worry about how sloppy it looks or whatever. You just want to get the gesture first, and then we're going to build on top of that. はい。で、人物を描くときに一番最初に捉えたいのはジェスチャーです。もうこれがね、どんなにラフで、雑に見えようと、これは自分の頭の中で捉えた、その描きたい人間のジェスチャーなんですね。まず最初からぴっちりとしたシリンダーを美しく並べようなんていうには考えないでください。もうそれはね、ジェスチャーを捉えることに関しては遠回りになってしまうので、それよりもどんなにラフでもいいので、こんな感じでですね、薄くラフにこう自分の頭の中で感じたことを紙の上にこう書き出すような、そんな感じで書いていきます。Okay, so I got my gesture down, and now I'm just laying these forms on top of it. These cylindrical forms on top of that, just as a volume to work with. はい。で、ジェスチャーを書き終わったら、まずはですね、簡単な円柱状のものを書いています。で、これは、この人体のボリュームですね。体積を表すのに都合が良いので利用しているという形になります。I apologize if this is a little bit light right now. I could double it up a little bit, maybe just for if that's helpful. But normally, in general, you guys, want to draw lightly and build up on top of your drawings. If you set out to draw like this, like, oops, I'm sorry, like with a heavy line at first, and like try to draw like that at first, you're no. Just plain no. Just don't do it, because you're gonna overcommit, and basically you're gonna end up every small mistake that you make is gonna be magnified a million times over, and you're gonna be going back and forth erasing all the time. So just draw lightly, and just kiss the paper or kiss the screen, with your pencil or your stylus. はい。で、今、ちょっとね、薄くて見づらいかなと思うんですけども、キー先生の書くスタイルはいつもこんな感じで、今、これは、キークリエイティブスタジオで皆さんに見やすいように少し濃いめに書いているそうなんですね。でも、薄く書いていくってことがとっても大事で、一番最初から濃いラインでもうこんな感じでいこうっ
って決めてしまうとですね、後で調整が効きづらいんですよね。で、またその濃く書いてしまったラインを消しゴムで消すなんていうのも大変ですし、もし、もうせっかく書いたんだから、これはこのまま、これはこのままっていうふうに進んでいってしまうと、そのちょっとしたもうズレっていうのがどんどん積み重なっていってしまうので、そんなことがないように、もういつでも消したりとか、上からもうちょっとだけ書き足せば変えられるような、そんな軽い線で書いていきます。Okay, all right. So I think I have enough information here to say like, okay, this is a person. はい、大体これ人間だなってわかるぐらいには書けたかなと思います。All right. So, and some of you guys, might get to this point and say, okay, I can do that, but like, why, why doesn't it feel alive? Why it just looks like like a ningyo, like a doll there. Like what am I not doing? はい。でも、よくね、絵描いてると、ここぐらいまではできるんだけど、なんかこれから先がうまくいかないとか、ちょっとお人形さんっぽいと言いますか、生命感がないなっていうふうに思われる方もいらっしゃるようです。Well, okay. Again, you want to try to find the forms the rhythm and the forms like within the body. Now, it is going to be helpful to know a little bit of anatomy. You don't need to know every single muscle in the body, but if you just have a basic idea of like where certain muscles where they swell or when they squash or if they stretch, pretty much. Right? はい。で、ここから先が大事なんですけれども、まずはリズム、あるいはフォースっていうものがどんな風に流れているかっていうのを感じ取ること。それからもう少し必要なのがアナトミーの知識になります。アナトミーの知識っていうのは、メインの筋肉だけでいいと思います。その細かい細部にわたって一個一個の名前までは覚える必要はないんですけれども、人間の体を動かすのに大きな働きをしている大きな筋肉に関してだけ、ここにあって、こんな風に収縮したりとか、伸長したりするんだなっていうことを少し知ってると楽にこの先の作業ができると思います。So basically, for this leg here, this one here, right? はい。まずはこの足ですね。向かって左側の足を見ていきます。Now, it has a little bit of life to it because I've built these cylinders it's very slight, but the size of the cylinders they're arced a little bit. They're not perfectly straight like this. I didn't do that. はい。で、今この足に注目していただきたいんですけれども、この足、そもそも少し生き物っぽいなっていう足だったと思います。それの理由は何かっていうと、シリンダーを描くよっていう時にも、機械で作ったようなストンとしたシリンダーではなくて、少し曲線を使っていたからですね。それが、生命感につながっていると思います。So that's maybe, now, you don't have to do it the way I did. I mean, actually, drawing it straight like I did just now, it's not wrong. A lot of people do that. I think I think I have a tendency to curve things because I have a lot of influence from animation in my drawing, so I have a tendency to arc and I tend to curve things. And that's one of the reasons why even this doll here seems to have like a little bit more of organicness to it. I know organicness is not a word, but はい。最初からこういうふうにアーク、カーブを使って描くと、ちょっと生命感のある人になるんですけれども、まず最初にきっちりシリンダーを描くのがそれが間違いだっていうわけではないです。もう最初はこれでいいと思います。ただ、キー先生の場合にはですね、アニメーションの影響をすごく受けて絵を描いてきたので、直線は避けるっていうことがもう目に染みついてしまっているので、何を描くときにも直線ではなく、ちょっとした曲線を入れるっていうのが、習慣になってしまっているんですね。ただ、覚えておいていただきたいのは、いずれはこんな風に、すると生命感のある絵が描ける早道になるよっていうことは覚えておいていただけるといいと思います。Alright, so you know what? I'll do a little gamble here because I'm not going to erase the quote unquote stiff one, but I'll leave the other ones, but I'll still draw the forces on top of it.
Okay. はい。はい。ではもう、もうこのまま書き続けていきますね。今度、ちょっと、わざと生命感をなくしたシリンダーがあるんですけども、これを使いながら、どんな風にリズムとかフォースとか入れていくかお見せしたいと思います。Alright. So generally speaking, around the thigh tends to arc out, like this line I have right next to it. It tends to arc out here. 太ももですね。付け根の部分は少しこう、外側に膨らんでいると思います。And then it's supported by, let's say, this arcing of the knee out here. はい。で、その外側に膨らんだ太ももにこう対応するように、膝の内側でこう支えてる、そのフォースが来た流れをこの内側で受け止めてるっていうような感じの対応関係があると思います。And then you see how it feeds into the arc of the lower part of the leg here. で、すねの膨らみですね。こちらの方につながっていると。So there's that relationship I was telling you before, the jujum, jujum, jujum. You have that here. Here from like the curve of the outside of the thigh, the curve of the inside of the knee, then the curve of the lower part of the leg. はい。で、先ほどね、例でお見せした、こう、ちょっと互い違いのカーブっていうのは、こう見る人が何かこう経験するような、流れを感じるようなものがあるよっていうお話をさせていただきました。で、それと同じものがこう足にもあるわけですね。太もも、膝、そしてすねっていうところにこう互い違いのカーブがあります。Now, even though I can do it in another form, you see on the left side of the lower part of the leg, I have one arc, but then I have like another arc below it, and it's not. I'm not doing like the exact same arc at the same level, right? Because in a way, because if I had two forces like this, like meeting at the same place, it's gonna look weird. You're gonna get like this sausage kind of relationship. So you offset it so that way it looks more organic. So this one here is a little bit lower. はい。で、今、すねのところですね。外側の曲線に向かい合わせに、内側のすねを描いたんですけれども、外側と内側の曲線がですね、全く同じポイントから始まって、全く同じところで終わると、左側に描いたソーセージみたいになってしまいます。だから人間の体っていうのはそういうふうに、こう、どっかで止まって、また始まって、また止まってっていうふうにはなってないんですね。なので、この左右の線を描くときには必ずこう、位置を少しずらすっていう、この意識も大事です。Okay. Also, okay, now again, this is something that we can't avoid. Everything has a kind of anatomy to it. Okay, you don't have to be doctors and physicians, but you have to know a little bit of anatomy. Otherwise, you're going to be struggling. And you gotta know where some basic things are. And if you make friends with it, it's going to be a lot of fun, actually. はい。で、ここからお話しするところも、やっぱりアナトミーが少し出てくるんですけれども、アナトミーは全く知らないで、こう、素体を描こうとすると、結構それはね、逆に大変なことになってしまうのです。アナトミーの知識が少しあって、こんな感じねっていうふうに、こう、今、私の太ももはここからこういうふうに出てるのっていうふうに教えてくれる知識なので、そこと仲良くしてあげると、描きやすくなると思います。So this line that I drew just here, this one here, little right there, and this legs here. Okay. All right. So that is the sartorius muscle. I'm sorry, I gotta say it. In English, we say that this is the sartorius muscle, but I like that muscle because it shows a clear separation between the muscle on the outside of the thigh and muscle on the inside of the thigh. はい。で、今、こう、腰の部分から膝の内側にかけて、斜線を入れたんですけれども、これが方向筋と呼ばれる筋肉ですね。で、ちょっと、また、難しいこと言ってって思われるかもしれないんですけれども、キー先生はこの方向筋を書くのが大好きです。そうすると、太もももですね、内側と外側っていう、こう、分かれ目になってくれる筋なので、そこの線を入れるのが割と好きです。これもね、一個覚えるだけで、ちょっとこう、それらしい、真実味のある太ももになってくれるので覚えておいてください。Okay. So I did it again here.
Again, it's another reason why you want to draw lightly, because you don't want your construction lines to distract from the new line. So I'm gonna ghost it down just a little bit so that it's there we go, that's a bit better. Good. はい。で、今、最初に描いた線をちょっと薄くしたんですけれども、最初は薄く描いた方がいいよっていうふうに、申し上げましたけれども、最初っていうのは、補助線みたいな役割しか果たさないので、これが濃いと、最後の最後に、肉付けしていくときに、どの線描いてるんだったっけって分かんなくなってしまうので、最初は緩く、細く、軽く描いておいて、で、最後の仕上げの残す線に関してはちょっと太く描いてあげるのが、やりやすいかなと思ってます。Okay. So, as I said before, the sartorius muscle is a very good way to help isolate the inside of the thigh, the muscle on the inside of the thigh, and then the muscle on the outside of the thigh. I'm not going to say the technical names, but I think you guys can know what I'm talking about. はい。で、今、向かって右側の足のところにも斜めの差入れました。これも先ほど書いた方向筋の今度は右側の足っていう形になるんですけれども、やっぱりここもですね、よく見るとちょっと凹みがあるような内側のももと外側のももの境目になるところです。Okay. So you notice like everything, that I'm doing is really, it's pulling off the cylindrical form and then like reattaching back into, like where I would know, like where like the bones would be. And then that's how you get that fleshiness. はい。で、今は、キー先生が書き足しているものっていうのは、最初に円筒を書きましたね。シリンダーっていうのを書きました。そこから少し膨らませて、そこからまた内側に引き込んでるというような形の線を入れています。それは肉を表しているわけですね。お肉付きが外側に膨らんでいって、また骨のところに戻っていくような、そんな感じの曲線になっています。And I shouldn't say this because I don't want you guys to get too crazy just yet. But when you get really confident with this and you find like how you can build these organic forms off the cylindrical forms. Actually, in a way, sometimes you can even design your own muscles. Because actually there are a lot of people, even like the old masters like Rubens, even a couple of times with Michelangelo. If you really look at what they do sometimes they put muscles there that don't exist, but they do it for the sake of design, and it works because it has a rhythm and a balance to it. はい。で、今からちょっと言うことおかしいなと思われるかもしれないんですけども、キー先生は肉をつけていく、その真ん中にあるのが最初に書いたシリンダーっていうふうに説明してましたけれども、実はですね、この肉付けをしていくときに皆さん自身の筋肉をデザインするっていうことをやっても構わないと思ってます。この古典の巨匠でありますルーベンスとかミケランジェロの絵っていうのもよく見ると、こんなところに本当は筋肉ないよねっていうようなところに筋肉が突然ぼっこり現れていたりとかするんですね。でもそれは作品として見たときに、リズムだったりバランスだったりっていうのをもたらしてくれる膨らみを書き足しているっていう形なんですね。なので、アーティストであることイコール医学者である必要はないわけで、こんなようにと言いますか、必ずしも正しい筋肉を書き入れるっていうことが目的ではないと思います。My hero Frank Frazetta did it all the time. キー先生の大好きなフランク・フラゼッタっていう巨匠がいらっしゃるんですけど、フラゼッタもよくと言いますか、常に、筋肉に関しては自分の好きな筋肉を好きなように描いていた人物であります。But, he got away with it because he understood proper anatomy. And that's the thing, guys. You guys really have to, you got to settle down and like learn the rules of nature properly so you can have your liberties with it.
で、フランク・ラゼッタに関しては、もうアナトミーに関してしっかり理解があった上でそれをやっていたっていうのも分かっていることです。なので、皆さんもですね、ある一定の原則的なルールを学んで、で、そこから自分なりに外れていくっていうことはやっていいんじゃないかなと思います。Okay. So with that, I think I'm gonna stop drawing because actually I'm kind of enjoying this, but I'll stop here. But I think you guys can get the idea. Did I do this on if I did this on a different layer, you can see. I didn't. I'm so sorry. Sorry, guys. I can't isolate it. I'm sorry. I made a mistake. But what I can do, quick before I leave, maybe I can do a quick time lapse, and you can see here. All right. So there are the cylinders that I made. Okay. Again, I tend to arc them a little bit because it does help. You don't have to. You can make them straight. But those are the cylinders, and then on top of that, I brought out the rhythmic forms on top of that. はい。で、下絵の段階ではもう本当に円筒っていうものの組み合わせだと思います。で、その円筒に関しても、キー先生のバージョンだと少し曲線が使われてるなっていうふうに感じるかと思いますけれども、それはいつもやってることだからっていうことで、直線の円筒でも構いません。その上にリズムがあるような、肉付けをしていくっていうことが、生き生きとした人間を描くコツだと思っております。Okay, guys. All right. So I'm going to stop there, and I guess I'll be back next week with another drawing tip for you guys. はい。今日のドローイングティップスはここまでです。また来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。ありがとうございました。さよなら。See you next week. また来週。